Bokajan Block Congress Committee atum chepatirpi ponsi kedamtang Paipai niphai kethom arni adap apor pen Azadi Ka Gaurav Yatra pu athepi ensi Bokajan town along Tiranga Rally padopon. Labangso along bongso lekthe pen japonsi alohi sarpo aman pen KADCC amaiphu Sum Ronghang chetongdun. Mei along Mensing Taro, dunmeiphu Bokajan Block Congress Committee, Abdul Barik, District Joint Secretary, Dipali Rongpipi, Karbi Anglong District Mahila Congress Committee, Binu Barpatra Gohain, District Mahila Congress Committee lapen ongdung party klembangphu klembangphi atum chetongdunsi ardi pidun. Bokajan Block Congress Committee asai hem pen barsi ongdung armu chejengponsi alir alon pen kehang kahiring padoponsi pachunponlo. Lason thakthaksi halapu Bokajan MAC Madhurya Dhekial Phukon pen japonsi Bokajan Municipal Board adung kedo Ru Semson Sing Ingti akumlin along damsi kecham kepangthir asai dengsi mir alek lapen Karbi apoho arvakponsi paisong along detpi alama tarpon. Lapu ihin anatthu Bokajan Auto Association atum chepatirpiponsi Bokajan angkang auto kedo-an chingrumsi methang asai hem pen auto pachejengponsi Sukanjan Bharat Petroleum an palesi chirui pen Bokajan rongsopi an pachejengponlo. Lapen lakha 22 Sarupathar constituency angkang apharman KADCC chunbang pen japonsi Mondol Congress Committee pen chengsi Sarupathar angkang an armu kachejeng padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.